Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Эфиргэ эмиэ биһиги Өрөспүүбүлүкэ лиссиэйин алтыс кылааһын үөрэнээччилэрэ. Мин аатым Дима Мегин. Оттон мин аатым Арылхан Алексеев диэн. Иннэ диэн туран, тыллары быһаарар, саҥаны биллэрэр түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Биһиги бүгүн Ангелина Кузьмина «Олох ыллыктара» диэн кинигэтигэр киирбит кэпсээннэриттэн быһа тардан, оонньоон көрүүтүттэн тыллар суолталарын быһаарыыны көрүөхпүт. Бу сырыыга ребус буолбакка, тыл букваларын бэрээдэгэ суох ыһан кэбиһэн баран, хомуйан көрөргө, холонорго ыҥырабыт. Экраны көрөбүт, бастакы тылы баһаалыста көрдөрүҥ. Норохо дьиэ. Оронох, хоннор. Аа, биллим, хороон. Уолгун дии, туох ааттаах түргэнник тылы таһаардыҥ? Хороон, пекарскай тылдьытынан нора земляное убежище животных, бүрээттии хорьоҕун, изгородь ограда диэн буолар эбит. Кутуйах хорооҥҥо олорорун бары билэбит. Чэ, аны иккис тылы көрүөх. Кама, аат элбээтэҕин, 12 эрэ бүтэй дорҕоонноох. Мантан туох тыла тахсыай? Оонньууну санаатахха табыллар. Аа, мин билэбин. Эбэҥкилии эһэтим буолар. Аа, оччоҕо мин да биллим. Чахчы даҕаны. Амакаа, эһэ. Биһиги тыатааҕы кырдьаҕас оҕонньор диибит. Дьэ эрэ үһүс тылбытын көрүөххэ. Ыкмакыйа, ыккайыма диэн да. Оонньоон эттим. Махыйах, ыхйамах, хайымах. Аа, хамыйах. Таайдыбыт ээ, эн билэҕин да туох тылын? Ээ, билэн буо. Хамыйах, үксүгэр хатыҥтан оҥоһуллубут аһы баһар тэрил. Алтайдар чамыйак, берестяная черпалочка для ячменя. Былыргы түүрдэр хамыйак, черпак, ковш дииллэр эбит. Дьэ манан, күндү доҕоттор, биһиги Арылхан уонна Дима түһүмэхпитин түмүктүүбүт. Аныгы көрсүөххэ диэри!